sopra, darà una manchi me. Mi se la manco di mele. I earn to die evix. E darà me sta mu auto, so good pickup. Do you want to buy? Yes. Okay. Ma mulle raha üle, ma saaks midagi osta. Ostan. Äkki saame veel midagi. Natukene. Nii, läheb lahti ja hakkame sõitmas. See on kiire. Aga ma ei tea, kas ma jõun kaugemal. Aga sellel on saa epic strike. Aga sellel on samas kütus rohkem. Või mahub rohkem kütus. Ja sõidab ka kiiremini. Ma juba ütlesin. Ma huvitav, äkki teil high score'i isegi ma olen ainult mingi paar asjast. Tegin high score'i. Jep. Mingi ainult 3 feet'i parema. Juba 18 tuhat. Mosse maksab. Kuule see! Need trefid maksavad sama palju, kui see auto ise maksis. Ei, ma ei hakka kütust praegu osta. Ma ostan midagi. Ma ei tea. Valikud, 3 valikud. See, see või see. Praegu ma ostan selle. Ja natukene kütus ka. Läheb lahti! No, jes! Saime läbi! Mida? Ah jaa, siin tuleb need tugevamad ja suuremad zombid. Nendest on raske saada. Nii, X-i kandis boosti, jah. Ta on isegi kiirem ilma boostit. Jee, super beast, right? Haarapus. Lähme. Pagan, seal on vaja just boosti, aga ma arvan, et me saame hakkama. Jeeeep, jeeeep, jeepika jeeeep! Ai, ai, ai! Oh, edas! Rekord! Hästi vähe tuli midagi. Ma saan osta. Kas saame seda ka? Jah. Mida värki? Mida värki? See on mingi põhimõtteliselt lendas ju. Bridge! Pagan! Ei pannud ümber. Bridge! Nad ütlevad ju bridge. Aga ma saan vist selle... Jep. Saame... Mida me saame lõpuni ära osta? Yes! Ai, siin ei saa. Siin saame või? Ei saa. Täpselt meil või? Siin tuleb jälle või?
Niin mulla on kiitos lopuinen. You want brains? No! Yeah! Oh, I'm getting better. Okay. Oh, leg was nature. Oh, muistan selle ära. Ja muistan selle raudselt ära. Oi, lähed kiirene. Ja siin on lõpuni. Siin saab või? Ei saa. Äkki juhan seda. Oh, yes! Ma hüppasin nendest paksudest üle. Osta vois, päris palju parem tuli. Osta vois, tagumise rattaga pea otsas näe. Kus ma olen? Siin. Kiiresti, et sa lähed. I'm too fast. Oh yeah. I believe I can never just fly. Yeah, that's it. Oh, päris kaugele tegelikult jõudsin. See maksab 200 tohtel. Mulle jätkub raha. Nii, kõik on. No kuule ma ei saa osta, mis see näitas. Mida värki? Mida? Oppa! Oh, mul on kütus veel nii palju veel. Nii väga hea, väga hea. That was I planned. Boost! Oh, ma läheb. See lihtsalt nagu kõnni vastu ja siis meil... Rämedalt läägi! Mingi üks seik on vaja veel teha, mis... Aga... Tänaseks on siis kõik ja... Vaadake teisi episoode ja videoid. Tšau!